त्रिपुरा हास्टेबो ससियेल मिडियानि बिसिंतै सिनिजागै तंनाय देवगुरु परेश देबरमा हिनै लगिबो तंगो बहाजो उमा देवी हिनै थांनाय किसा साल सिगांगो देवगुरु परेश देबरमा नगनि कमावै थांखा हिनै कक्टमा साइमानमानि हिया आबनो तैनो उरमुर नांलायजा परेश देबरमानि नुखुंगो हियाबा पाइथागो नग नुखुंनि बररो बियांगमो थाङै तंगैख्या साइमानया देवगुरु परेश देबरमानो फियाबा पाइथागो साइमानखा उमा देवीबो नगनि कमावै थांखा हांग्राइनि हरो हिनै फियाबा परेश देबरमानि लगिबो हिनै ताबुक साइमानखा आसाम हास्टेबो हिनै borok tabuk Assam hastebo buini nukhungono thangui borok chuwak arak nungui tongoyo hnui koktuma saimankha Assam hasteni lukurok chini koktibi bai phuningti kwrung homani koktumani bisingtui saimankha chini koktibio phiaba borok Tripura hasteo tonglangphuru borok buini sak naimani buini sak hamiano hamrimani phiaba borokni oro bui motai khaibamani phiaba tabu borokno motai khaina bukrikha borokni sak naijak phaine bukrikha phiaba tabu Uma Devi hingke Pores Debormani bwsajak pho bo hongkai bini sago phola kathar dawi amo haikino phola mothangai tonmani hini koktuma phiaba tabu hongkai bwsajak no sibo Khokgwi khathangsi hongkai abu bobo haingkha belekhino lasima singsa Pores Deborma bai Uma Devi ni koktuma phiaba borokno Assam hasteni lukurok borokno nahari kok sungpuru borok samani kok hingke Uma Devi ni bwsa hingke bike accident ngai thai thangapho phiaba Pores Debormani bihi hingke sak hame ngai thai thangapho hai hinai Assam hasteni lukurokno chala kok sawi tongmani koktuma tai borok Assam hasteni lukurokno samani koktuma hingke borok kaijakmani 7 mas wngkhapho keboni bwsai kwrui keboni bihi kwrui borok knino hamjala kaijalaimani koktuma tabuk hingke Tripura hasteni khari thangmani yagulo Assam hasteo hingke Uma Devi ni talukao phota kwsak tai yago hongke mathia kuburbai kwsak tai totrabo bo mongol sotro kanja tamongkai Pores Deborma busni bini bwsajak singkai bahike bo bwsajak bai ama haike kwnai kwnai ka tongui thui chai tonghna swag nunglai buini kamio thulai bahike bwsajak bai baba ki tongman khana phiaba Tripura hasteo tongpuru hongke Uma Devi ni bumung rijago phiaba tabu Tripura hasteni Assam hasteo thangmani yagulo hongke tabu ngkai Shibani Devi ni rijago phiaba bini asol bumung Aadhar card hongkai bini mung Risa Deborma phiaba tabu hongkai aro hongkai Shibani Devi ni jak Tripura hasteke Uma Devi ni jak tamo hongkai Tripura hasteo kaisa ba Assam hasteo kaisa amo haikino bumung slai tonika Pores Deborma Uma Devi no phiaba bini mung Uma Deviya bini mung Shibani Deviya bini mung hingke Risa Debbarma borokno YouTube nugui borokno Assam hasteni lukurok rombui borokno kok sungmani yagulo taisa chini koktibi bai phoningti kwrung hoka Assam hasteni lukurok naitondi pulan sing paithak jora chini koktibi bisingtui o mangphlino takho ang chini koktibi ni nungbai kwrungui tongo do je Tripurani noni yango je thangjak khanamani je o Pores Deborma hinai tai aro ongko hinai Uma Devi hinai khanamani hingke tak borok bo jaga tongtong Assam bo jaga tongtong Assamo Hailakandi district nunai khulio aro bo borok tabu hingke kai norok borok no bahai ki nukha abo jemon YouTube browser same abo jumte ke naye rung laga bini document bo check khine man document thik Pores Deborma halai asakla brain khlaibo Risa Deborma emne khlaibo bungno Shibani hiringbo ayang yang Tripura bo mono ringman hingke Uma Devi hinai bagi sinijak YouTube bo hongkai hingke tabu nong aingo hongkai bono Shibani hinai ringo Shibani ma hinai ringo ta oh acha hingke bini bumung norok man hingke je bini document Aadhar card no man hingke Risa Deborma hingke celani munglo tam hini man Pores Deborma acha hingke norok bono je kok sungmani norok tam hini sajak norok choro saba bo ma kaisa tungo aro pha anga bata abo Pores Deborma ni asakla mondir tani himani jaga maya ayangwe bukha dukhi thanise bong abona bidise kuping phaini sau mani asakla brine sangka brei sapaje abo sini amoro abaro chung ang phaiman bo sio chung phaimo sio breki maje
bungla ana khui thini ja angse truya angse phayo basla bai erpore kle tabu ka bau Kamakhya thani sau Kamakhya Guwahati Kamakhya mane rang khaya koni borota Guwahati thanai acha hingga kai je aro tabu o je Sibani ni buma ba Risani buma ta borok khaimani bebang no thaiman ni sawo bob buktiya ta manan je nong ni ango Assam bo tak thang to mani borok sawi da man hin buma bu phasong sia borok no thangmani saimiya buma bu phasong jo sia taw nun se janai jago chung nana ko hingga mosi je Sibani song nong ango thangmani bini buma bu phasong sai da man hin norok sungna nai kan sai da man hinai sia sawo chana saimon ni sawo ma pasio atin chata arai sawo bobai hingga borok khar tam khai tong hin ha borok khar tam khlai tong bro ke bini burba kurau sara phar sakri khlayin sawo bobai ni erpore forest Debarman club bini gari 2-3টা gari kafo yes atin chauta 2-3টা gari tongo Forest Debarman ne hingga nong nengo thangma ka tam khane boy thang hin norok sungna naikha abano sui ne mani bol sabaje are ki jaga mayani bagai are ki ang ani takuno ani amono gin sagai are ki bidisi kubing femani chei mane bini coming wo munde tanani jaga krei hingga ka nong yango Assam thangai borok munde tangna nayo এরপর টংয়া 90 টংয়া বং এর টংয়া মাত্র 1-2-3 দিন টংয়ে এরপরে গুয়াহাটি কামাখ্যা থানায় গুয়াহাটি কামখানে বই থানাইটা আচ্ছা আপনি পাইছি তাবো আং বাজে ব সময় তো উপনি নাও ফাই মাও ইংক্লেবো আপনি ব্রিনি মা ফারাও ফাই ইংক্লেবো সেকলে খানার সনের সপাইকা ইংক্লে মাইলাংনাই আরাইনি তাবো কে বড় বজাগাবো নুনাই খুলিও নন কামিং এবো সালাবো Sini kami no. Non kami kalau na. Ani kami no kalau. Acha. Hingga kai tabuk borong ni abo. Je ar thang tong mani ke thumani chamani ke borok sabai tong buni na gora hap tong na ke bolongon tongo. Bulung side. Abo mane no klebo bulung side. No na thuwe side tu. Buni na gota. Beni no. Hingga ono kono borok kene ke tong lai hitang he ke ye. Tunggu apa nih cerita sungman siang. Borok hisan ni dah ni sah. Arak lengpo mang ni bo. Sebab kenin sebab layo. Soal leng. Ke borok thuman ni ke kenin thulayo. Kenin thulayo. Enggak kai je borok aro bunyo ke hisan ni dah ni sah. Bihik besai dah ni sah. Bihik besai ni sah. Lalu mana 7 mas kah? Mana berino bona mana 7 mas tak kata. 7 mas kah? Hati ini Forest Debarma sawo. Enggak beri sawo. Sekelah berarti mainlah 7 mas ingkla ang pernah sudah. Bos sama ni siapa je? Ani beri bertujuh. Awas selan brin bos selah baik accident nunggu tujuh. Aku tu saya kopal malai man ciaring sawo. Acha. Selabo baik accident tujuh ta mana bungo berini besai. Enggak selani bihi ta Forest ni bihi kaibo tam hinani sore hamik pan kelas tiga ta bawa tiga acha dah hangga ta kok nono cini kok TV nung belai jora ka hamni man bagai